Kapitan Inteng! Pabisina ko tuyan. Agao ka na. Nakagao akon, ururayin ka laeng. Kanya ka iti masida. Kas iti sigod dinengdeng apapaya nga inikak iti salamagi na. Manay. Ay makauman tuyan. Wala kayo din sa balay. Awan mat nga raud, imbag dagiti ko kumarik tanaimas akana yung tisidsidaan da. Ngumdata. Awan lat pakitang danan aya. Tapno makasidata mo't iti sa balay. Uwin nga rad. Awang mo patangdan. Ay, manipod pa'y iday. Kastuyon ti biyagta. Dandanitan tumangad iti barsa nga. Isulat ta. Ay, kaasi tamit tuya. Umapapal ka kadagiti ko kumare. Pirmi mo nga minarigat ta. Ay nakaumay kami pa rin ba na? Ay napatigsakit ti Bagam. Agpagpakaasiak pare. Kaya't ko ang mapaginawa mo basit ti biyag may. Si kalaang tinapanunod ko ang makatulong kanyak pare. Ha? Ay, di maitulong ko kin ka paray. Ay, ang mukha ka ba lang ti mangirwar iti installment at tricycle? Na, Alain na kumamit ang driver mo pare. anya? Gumatangak iti imaniho. Kastate kayat mo asawin. Win ko ma pare. Pagbingayan ta, ti masapulan ti tricycle. Kasla mo yung tinapanunot mo? Ay, mayat na talaga pare. Win ko na, tamayat kan. Mayat na talaga tinapanunot ka. Maadaan ta adwa, tidilhin siya. Ay. Babaen, iti tricycle. Wun sa ay, sige. Mayatak. Gumatangak iti tricycle. Kahit ipasada ang pare. Ay na, agyaman na pare. Kung nagtumit ang sikati makatulong iti parikot ka. Payakas dyan, tay. Nitatabad nung ti pinagmaniho ni Uncle iti kagat-gatang na tricycle. Payasa na siya. Kasaon ni uncle mo Ang kasano nga iti tricycle mo? Asino nga iti mangimaneho? Basta. Maditi naramit ni Uncle antay. Sige, tapadasak akasaon ni uncle mo. Nabayagan na karag-karag ti tricycle ka. Hindi naman lang napanunot ti gimatang. Itata nakagatang. Nimot tatabadong ti pinagmaniho na. Takasaok ni uncle mo. Kan uray si ka kasaom nga men. Kaya. Sana ka napatagkan ko na. Saan kumamot ang kasday Enteng, kasaom jay ka anakam. Agpaspasog nod. Ni kano pari ba dong ti pinagmanehom iti tricycle na? Saan kat nga iso? Apay nga agimon. Kadamot ipaspasada na. Karag-karag gano ti tricycle na. Idento ta kabarbaro ti iman maneho ni pari badong. Alata ka sa uktuman. Ilaw-lawag to. Tani. Saan sa makaawat di ka anak ka? Ay katwan itala ang anak kita ka nagsakit tinakam na. Napananay adungaw. Ay jak manam mo. Ang mga nadalaang dita. Umay to inton madanon ti pandangan. Nakpay nga ron di barangay hon. Agawin na ka mga daw. Sigurado nga umay mga daw ditoy. Saan mo ang paghimunan ni Tata Mabadaw? Kinaasyak, tawan gawin pagsapulan na. Apayin siya. Di nakamot ka siya Uncle. Saan ay nga ada bukod mo at tricycle? No imanihom ti bukod mo at tricycle. Awan ti makibingay iti masapulan. Ni paribadungay kan agbingay kami. Ha? Ayaw na niya. Sama-sa. Awan ti pakpakanan. Ni badungay, ada pakpakanan na. Kamaliting bagaya o nga awan ti pakpakanan Uncle. Ha? Kano, awan ba ti asawam? Tuwing ko nga Uncle. Saan ko kadimot na pakpakanan tuwing iwat ka? Kanayon taman nga umay mangmangan dito balay kwarong. Adaw, ikang kanam, ngumsyak. Siyak ay di bang pakpakan itingiwat mo saan asika? Iswasan ka nga agpaspasognod ka di.
Tuyang! Ayan mo! Yahoo! Ayan mo ka dahil, Tuyang! Dati ti kusina. Madam at iluto. At naginatang ko ang karnay! Iso ti luto masidanta! Ah! Di matang kay ti karnay. Ay, ayun gayam. Inted mo ka din tinadumaan na pasadaam kini kapitan. San pa'y? Agsidata kiday, iti karnay. Bayam nga, agsidata akin tricycle iti bugoaw. Siya ka driver, tagsida iti karnay. Na, ang mga numaduktalan na kupkupitam. Agkupit to pa iti house, no aramatan. Siya tulaki day. Kasanaw numaduktalan ni kapitan. Ay, di nang tumaduktalan. Tadi na magkikitaan ti pasaheros ka. Ay na, ay, manipod ang paspasada ni Badungkaw. Nakaginawak meten itirigat. Saanen akasiday maray. Kasta ka day, maray. Imbagmat nga rod, Tapno saan arigat akanayon akas iti kunkunam iday. Dakkel nga agpaiso ti ginawak maray. Kanayon pa yan anaimas ti sidaen nay. Kasla na ibaga ni Mariba na ang alugi da iti tricycle, tabasit kano matisapol na. Ang mga nurinabak na kalaeng Saan kaminto pa'y ngagrigreg at kinibadong ka manipod agpaspasada? Saan mo nga roden apariko ti sidaan niyaw, maray? Ay katun na maray. Saan ako na mapanagal-ala iti bulbulong laang? Kasta ka day, maray. Saan mo man ngayar arpad taglat lahat at tricycle mo, iti tricycle ko, kwaraw. Kakaisuna, sumilap ti tricycle ka. Ay malyanan at ilatay, no yabay-abay ma. Tricycle mo ayamot da ita. Tricycle mo't ni uncle ka. Tricycle mi adwa, tasyak nga rotin ng ipiyaran na. Napatpataga, kanya uncle ma, ngamsi ka. Ha? Uy, nagpaiso nga tibag magada ito yung lakay. Sana ka din na napatag ni uncle ka. Apan na paulimag ka. Naamiris mo ka day, apunutin bagak. Anya ko ma. Awan tinasakit abakrang ka. Hawan na sakit ang bakrang mau. Ngem nalitay kamay. Mala, iya dayong kiday dahi ta tricycle mau. Marugitan dahi to tricycle ka. Unang. Kababain matkan ka, apaw. Agure ka. Day-day to itibingay ko, pare. Ay, basit ti pasaheros pare. Nagngina pa ti gasolina. Lugi mo't gayam ti adda tricycle na. Basit ti sapol ti tricycle. Ay, kahit bumawi tanto iti sa baling aldaw, pare. Ay, babawi kong agimat gataw. Ay, saan ton pare? Nawadwad ton ti mabingay mo, inton sumarunaw. Anak. Kadadun ton ti pasaheros. Ay, barbareng Tapno masubot ko mo ti gastos ko. Iti day ta at tricycle. Ay, masubot mo pare. Saan na bale? Ay, wanak ma, ti tricycle. Ay, alwadam nga agpaso ti tricycle Mga madadail adagos. Ay, danag mo na pare. Siyak, ti makamaw, iti tricycle. Kanayon mo't nga ado ti pasahero ni Kabadong, kapitan. Kain kanayon pa ang makita nga overloading, kapitan. Ado ti pasaheros na. Pasaray no agintriga iti napasadaan na nagbasit. Ha? Adda kupit na lukas jay ka. Manipod igam na ti tricycle mo kaya kanayon na napunaw. Kasta ka di? Agpaiso ka di ti imbaga. Manipod ide kit ado ti pasaheros na. Uray siyak mo't, kapitan. Pasaray mapalabas ko ti tricycle na. Napunumat akanayon iti pasaheros. Agyaman nakitimba kayo. Kanayon namin nabasit ti itid na abingay ko. Nabasit ka no ti passenger na. Nay, madinsa na, Kap. Talaga ako kupitan na kayo no kasjay. Ay, salbag day jay tao. Mano ka di ti kababaan na masapsapulam iti inalda ko raw? Ti kababanan nito itinal daw kat limagasaw tangkail. Ngam nagswerti makasangari mo Nadapay agar kila. Ay, dakdakil man na. Kanayon mo't abasitit itid ni pare badong abingay ko. Kas itinako na ako ng kail. Kanayon nga ado ti pasaheros na. Sa bagay, uray tadungdungumit ni tata ba daw?
nangibagamot adungdungwag. Nila ang antim abanang ti dungdungwan. Di tamot timbaga ni Tata Badaw. Ah, Napatpatag ka nun ni Tata Badungkan ka, ngam iti siya kakanakam. imbaga na dayta. Sa lawasaw na dya pari ba do? Pudnon sa mo ta napatpatag ni Tata Badungkan ka, ngam iti siya kang kail. Kumparik lang ni pari ba do? Idinto ta kaanakan ka. Napatpatag na pala niya. Ha? Napalpala ti dara. Ngam danaw, sana ya. Kung naklakid din upod no timbaga na ang kail. Ulbod gayam ni Tata Badaw. Anya ti ko na maray. Nasao ni Marit Uyang akanayon anaimas tigat-gatangan ni Pari Badong asidaenda. Kasta nga rutin na sa una, Maray. Manipod ka no idagpaspasada ni Kabadong. Saan na mapan agrim remedyo itinatnatang adengdengenda. Ay, kastagayam. Masaok to man kan ni Enteng day taabanag. Nasao ni Kapitan, abasit ka no tititid ni Kabadong ang mapaspasadaan na. Tabasit ka no ti pasaheros. Ay ngam kanayon kumat amakita na pumpon no ti tricycle. Ne, madin sa na ito'y Maray. Dak kaya ti agsaaw, Maray. Tamang ano makabasulak. Adda kayo kan ni Kapitan amang doktal no anya ti pudnaw. Ay, masapol nga agrin ni Sot da Pari Badong kan Inteng. May papan iti na ito'y abanag. Inteng, di ka di dumlaw. Dumlaw iti anya, dungaw. May papan itid ni Pari Badong anapasadaan na. Nasao kano ni Mari tuyang kan ni Mari Kwanang. Akanayon kano anaimas tigat-gatangan ni Pari Badong asidaenda. Manipod nagpasadan. Ay, andan maripripirip ko ang madingar aramidan ni Pari Badong. Sasaurinak ni Pari Badong. Kastamet ti atap ko. Kahit anya nga iti aramidam ita. Ay, ultimunan. Ibabawik ti tricycle. Kaya't mo asawan. Alaamon ti tricycle. Wala. Ipasada ko. Wano ipapasada ko ni Kwaro. Wala. Ikaila ko di nakarag-karag at tricycle mo. Ha? No da pa'y met agumatang Nyanggal, mate. Kancawan na pailang mo ti tricycle ka. di mo ka di kaya ti kabarbaro at tricycle ka. Isut ipasada. Anya ti kahit mo asawa ng kail. Ibabawik ni tricycle ka di Pari Badong. Tas sasauran na. Mapay nga na nagtalag kayo kan kuana Kinaasyak nga ron, ta imay idi nagpakaasi. Ita, sasaurin nak gayam ti lukaw. Sapay naglastog ang kail. Imbaga na asaan ko kano ngay abay ti tricycle ko iti tricycle nga. Tamarugitan ka na. Imbaga na kadikin ka ti kasta. Ganang kail. Imbaga na pa napatpatag kano ni Tata Badungkan ka. Ngam iti siya kakanakam. Ay loko day ta. Ay, pare, kunak kumakin kwanan. Agam, uray sa anin. Loko man. At ito, iti bingay mo, iti napasadaak, pare. Kukwa mo tinapasadaam itang aldaw. Anya, kukwa ko, iti napasadaak. Kunang, pare. Agam, ibabawi kong ti tricycle. Anya, ibabawin, pare. Nagbasit nga ba, ti mapaspasadaam. Maluglugyak. Di kwarugan ti mangipasada. Ay, saan kumamot, pare? Siyaklatan, ti mangipasada. Pinagustuhan ka, iday, na nagpakpakaasi ka. Angam nadamag ko. Kanayon kano nga ado ti pasaheros mo. Angam sasauran nak man. Ay, ikanak may kumamot iti may sape agundaway. Pare. Saan mo kumamot nga ibabawi ti tricycle, Hay! Lading itak paray. Angam ibati mo ti tricycle ta ipasada ni Kwarag. Kat agawit ka. Nay, apayan ba daw? Nalpay tabagam. Nalukot tarupam. Awanin to yan. Naamuan ni pare inteng nga sinaor ko iti napasada ti tricycle. Ibagbaga nga mingkang ka. Maday ti mangsao. Ngam inaramid mo malat.
Agbabawi ak. Awan mo't mabaling ka. Idamot tinipyar ti paspasada. Ay, agsubli tamanon iti kinarigat. Tawanan pagsapulam. Ay, dayta nga rod kahit. Saan kula ko manalinuklo ko ni Kapitan. Tapno at dapat ipasadak. Sayang. Itan, imbabawi dan ti tricycle. Hawanan ti pagkup-kupitak tuyang. Ay, good morning, manok. Ay, adak manin, tapno ikang kaiti bukal ti mais ang pamigatam. Ay, kunakun kat. Bigbigat, aday tamanen manok mo akawitan ti ap-aprosam. Ay, inton kuan, pinarti kon day tamano. Uray manok, pagimuna manin. Ay, saan aday tati kayat ko asawan? Apay pagpupudutam nga rod ngay. Imbis ko mga main nga agdigos ka ta agsaganak amapan ije barangay hall. Ang day takit din manok ti unaem ngas asikaswan. Kit nagdigos sa kaun. Idinapan pa'y abulan. Na, Narigat agkaradigos. Ang mga no agpanatungan. Kagawad ko anan. Gumatangak man iti siyampaw para kuto ti manok. At dagayam ko to na di manok mau. Ay, ada nga ron. Iso nga igatangak. Tapno pag shampoo na. Kalpasan ti pa nagdigos na. Na, ay katuan Ken gumatangak man iti 5 kilo at chicken food. Para iti patpatag ko unay at chicken ko. Ay unay yun day ta ipatpatagla unay. Sige, mabiit lang daykan ka. Kayat ka. Kanayaon, analinis ken healthy ti chicken ka. Na Sang-sangput mo ang naggapo ije barangay hall. Imbes kumangag sukat ka iti badom apang balay, kan tumulong ka iti trabaho, iti unag kan luar ti balay, ngam dahi tamot ten manok mo ti unaam. Ako namlan saan ko apakpakanan. Ni ba nagmet? Amok adi mo baybayan. Ngam sa balilatan no siya. Ta siya ka mismo ti mga sikasuken kwa na. Ay naimbag pa'y dahi ta manok tanalinis. Ngam si ka nga akin manok kat saan. Ay, una yan. Ibulos mo nga minan, tapno agaliwaksay iti karuutan. Ha? Saan akasta ka na yun mo nga ibabaod? Ay saan ang mabalin? Diyak kaya't ang marugitan ti manok ka. Ang mga numapan iti kapitakan. Hoy, mayat tamanok yung atata ba daw? Nagpigsa ti tarawok na. Kan mayat ti taktakder na. Siyempre imit Atiw na titarawak yung manok ni Uncle Mau. Ay, pudnaw ang natartarake iti tarawok ti manok mao ngam ti manok ni Angkal. Ngam natartarake mo ti manok na ngam day ta manok mao. Ore man no natartarakay. No saan mo't lama ko na fighter. Akas iti da ito manok ka. Fighter mo't lang di manok ni Angkal. Ta Texas day day. Day tangay manok mao. Anyang iti breed na. Ay, mas fighter da ito manok ka. Ti breed na kat hulaw, kwaraw. Ay, isumot lagayam nga wandot-dot ti tenged na. Kan, naglada kita ay. Yeah. Sa dino manan ti pangibaudam iti manok mao. Nakibaod di taturaw. Naimbag ijay tapriskaw. Na, day talamang bambantayon iti manok mo tar aramidom iti inaldaw. Dinak man la umay tulungan ijay bangkag. Si kapay lang di mapanagtrabaho ijay bangkag. At napatag apapanak. Kanyang kadwak na ito manukaw. Sa dinaw. Secret? Kanya. Mala, indakaw. Na, halbadong! Agsubli ka! Aray, kumatangak man iti agas no adda. Anya a klase ti agas ti kayat mo agatangan ka ba dong? Dahil man pagpasaranta maray. Kun pagpaturay. Kun para pagpapungtot iti manaw. Anya? Kaya't ko kahit ngagbalin na kanayon na napungtot ti manukaw. Kun nauyaw, nasiglat, kun naturay. Apay,
Ingkay sabong day tamanok mo, kabadong. Kapag isaw, awad na parintay kan maribanang iti balay da. Mabalin ko nga lain ni tati manok ni parintay. Paglabanag man ida. Takitag man sino tinasigsiglat. Ipan ko ijay turaw. Ta ijay tipang palabanak. Tatabadaw! Anya tiraramidam dito parangan da ang galintay. Ay, just kay. Damagayam ni kwarog dita. Ang sa narumbang amamuan na tiplanaw. Aw, mangmangag na kaday. Awan da angkel kaw. At di barangay hall ni angkal. At damat iti palingkin ni anday. Ay, way, nangagka, kwarog. Sige, mapankan iti papanam. Tagawid ak magtain. Magayam ni parinting agagarak. Sige, labsan ka pa yung araw, tatabadaw. Sige, kwarog. Ay, apaman na makapanaw ni kwarog. Ala, ti kawitan naman ako ni parinting. Kapay ngay. Kasta mo tintila nga itanti manok ka, banang. Na, dara-dara mo tanti ulo tamanok mo. Ay, nakadkadlaw anak kilaban iti pada na amanok. Wanda ron. Ang kasano ko maamakilaban. Kat nakabaod mo't iti nakaikulungan na. Kasano ko makaruar. Ay. Ang dalakit di nangyarwar iti manok ka. Sana inlaban iti sabali amanaw. Anya. Ay, matiliwak lang no asino. Ay, talagang agsumban. Napuluan sa amot nga agpaiso ti ulo ti manok yung angkal. Awanin ti sigod na kinataraki na. Kanya panag ko ng kwaraw. Asino dakin aramid iti daytoy? Ni tatabadong ti atapag angkal. Ah, Taiso ti nakita nga adda iti parangan ti balayo iti kalman. Igam na ti manok na ahulaw. anya? Wanang kail. Iso ati nasayaat. Paliiwan nyo na imbag. No iso tinakita. Iso lakit di akin aramay. Ay loko day jay. Umay napaigayam ipalot ti manok na iti manok ko. Bayat ti kaawan may. Ay, kasi mo ti manok mawanggal. Naskin ang makabalis mo't at ti manok ko. Agpudno ka man badong. Sikatin nang ipalot iti manok mo, iti manok ni Kapitan Idi Kalman. Dayta tinararamid mo. Saan? Tuyang. Pinagpractice ko lang ita. No, sino tinasigsiglat? No, ti manok ni parinteng, no, ti manok ka. Makitam. Di pudno ti atap ka. Ngam apay ngay ta saan anapuruan dayta manok mo. Idinto tajay manok ni Kapitan, grabe ka na ti sugat na. When ata tinulungak ti manok ka. Apay, itulog ko ayam ito yung maabak ti manok ka. Anya ngay tinaramid mo. Kastoy, iti makita ko nga abakan ti manok ni parinteng ti manok ka. Ay, dagos at tinilukon at ti manok ni parinteng. Tinangal ko na yung bag, kabayatan na palpalutin ti manok ka. Aging nga makita ka kumabaw. Sakto insuble ti kulungan na parinteng. Kasjay! Anya? Kumusta nga ti manok ni parinteng? Ako nadaan na puruan. Kwaraw. Apay, tatabadaw. Di na pala ipalot iti kaldiraw. Tanapuruan mo itlay. Tapno mo yaw. Napatag kini ang kail ti manok na. Dakkel ti gastos na. Ayat na lang ang maimbagan ka nagsubli ti sigod a kinataraki na ti manok na. Aya. Pagkatawa kayo, pay. Hey. Da kayo nasamot tinang ipalot iti manok ni Uncle Kaw. Awan magayam ti kabailan ti manok ni Uncle Mau. No kasta. Pudno ada kayo tinang ipalot iti manok na. Wain, pudno asya. Ang pangasim Tadi mo ibagbagak ni parintay. Pangasim, kwaraw. Sige kwaraw. Tenglam ana imbag ti manok ni pari badong. Wanang kail.
Ipapalot ko ti ulo na iti manok kaw. Aginggat mapurwan. Kita mati reaksyon ni pare ba daw no makita na ti mapasamak iti manok na. Sige, Kyle. Deta. Palpalutin ti manok mo ti manok ni Tata Badang. Masapul ang makabalis ti manok ko. Iti manok ni pare ba daw. Tata Badang. Nakita, di kawitan na manok ko hulaw to yan. Awan mo taniti ng ibaudat. Anya, ay kat nakabulos siguro Apay kumaabiro kam kanyak nga iti manok mo. Apay, imbolsak kaya. Nakabulos nga tangag paiso Paiman, tayo naksapulin ni tayo ti karuba. Ang mga nodaki di mo ti jay. Kung saan, ijay turaw. Ala, warog. Ibulos mo day tamanok ni pare ba daw. Manang Kyle. Ang kasanungay. Ah, Ang mga makita ni Tata Badang. Paray! Dahil ka di manok kaw. ni pare ba daw warog. Isuti umay dito. Sos, nangyangit aramidon ta. Iso mga agpaiso na ita paray. Manok ko mo na ita. Kanya nga tinaramid yaw. Ay kwa, bimulos ti manok mo. Wine. Naglaban da iti manok ko at Texas. Wine. Kahit napuruan ti ulo ti manok mo, isuakas ta. Wine. Ikulong mo ngamin anay bag ti manok mo, pare. Wine. Saan nakamamate ang nakabulos ti manok ko to ya? Anya, Kanya mamatay pinuruan ti manok ni parenteng ti hulo ang manok kaw. Jak mamatay saan nalimbaban ti manok kaw to ya? saan ka mamatay? Wala takas tamot lang tinaramid mo. Ha? Itatakas tamot tinapasamak iti manok mo. Hustown ba daw? Aguli mo kan, tamangan no anya pa'y titurungan day ta. Anye, apay nga guli magat kumangay. Kasta unay tinamayan day ti manok kaw. Umimbag to lang ti manok ko Naa, Handa kita dito'y nalawa at urag. Ikak ti tati na ito'y manok kaw. Sa kung to paglabanan ida, iti salbag ang manok ni Parintine. Ita, manod din na rangrangkain ti manok ni Parintine. Ada ita, paglabanan idan. Agbilang ak iti talaw. Ipulos ka. Patayam ti kalaban mo ang manok ni Parintine. Ada ita. Sige, laban! Abay! Siyak mo din kalabanan ti Manukaw! Ayun na yun! Ay, isa! Sa di mo iti pangbirukan tayo iti mabukpukaw ang manok mawang Kyle. Dito iturod ang mga noda dito. Ano yatin ka? Na! Tulaw! Ni Tata Badong mati agtartara eh. Huwag kang paisa. Kamkamatan ti manok ni pare ba daw? Ti manok na mo ti mangkamkamat kan kuana. Ayan mapaspas sa bakit ka ni pare ba daw? Atetan. Sos. Tulungan na! Ay na! Nasayatan na kayo, paray! Kuwaraw! Ay, tulungan na! Kamkamatan na ti Manukaw! Kabutan mo kat manok mo mitlaan. Ay, di yun lang kami na mo, paray! At datadin na ti Manukaw! Sos. Anday ta, naikatan, itadi ti manok mo ngayong kabit mo itisa ka na. Ay, agyaman ng paray. Anay ka, nagsakit pa lang ti pinalot ti manok dito yung likod ko, paray. Kay malalam Nagkunang amin, mapan mo paglabanan dagiti manok, iti awan gapu na abanag. Among parean niya. Saan ko ati narakan ti manok kaw? Tapno mapan mo ipalpalaban iti manok mo. Uray manok akad kaasambit Ay, huwag paray. Saan na maulay? Win Karay, paray. Sigurado ka Ay, huwag na. Animal cruelty ter aramidan. Anya? Sakti aglaba ka dagiti namurngan tabanang. ay na agpipikal nga ron dagiti ramay ko. Nang runa no kasta abigbigat. Iso asikapay laang taglaba. Sapay nagado dagiti malabaan. Dagiti maong apantalon ko. Shorts, t-shirt kan kalugong. Plus blouse mo. Kan dagiti pandiling mo.
Ken Ay, di mon bilangan pa'y dagiti labaam. Ah, Ingka kat aglaban. Kat ne, mapanan ti oras. ay na, imbes ko maasikat ti aglabakin aglutaw. Tapno day talamangan. Ken mapanak iji barangay hol. Isulat ti aramidak kuman. Na, mapan kakadewan no saan. Ah, Ha? ha. Sige, mapanak ko. Nagligatin ay ti awan katulong na. Ay, awan pa'y maibaon nga aglaban no kastoy. Hey, paray! Ah, Si Kamo kayam ti paralaba. Nay, pandiling pa na tayo lablaban paray. na ay naggapuan manin abigbigat ang mga asar, Nagapwa di ta maliklikodak Na, Among paray, no siyak ti sika. Jack ipalubaws nga pagbalinan nak ni tuyang kaw nga under di saya. ay, uli magkaman pare. Apay, no aglaba ka akas kanyak a lalaki, kaya't naasawin under kan. Ah. Ay saan? Anya, Ay no awan importante nga umay mo ibaga, ay agawid kan. Di nakman umay disturbuan nga aglaba. ay, under di saya. Ni parenting nga talaga. Isuki day, di paralaba. Kadagiti mo rin dang agasawa. Ha? Kaya't namot siguro at tulungan ni Mari Banang ang mga numarigatan nga aglaba. Ay, talaga kiding under di saya ni parenting. Isutihan mo, Maray. Apay, sika, saan mo ka di atultulungan ni Mari Tuyang nga aglablaba kadagiti murngyaw? Ay, never, Maray. Saan ang under di saya? Akas ko ni parenting. Anya? Amin na mo rin may kanituyang kaw. Isaw, ti aglablaba. Sana may bagay, no siyak ti aglaba. Tasyak ti lalaki. Pagtal na kayo mamay, tataba daw. Ha? Apay nga isak. Lalaki akmay, ngamsak mo ti aglablaba ka dagiti badaw. Garod Ay, kat siyempre tawang mo't asawam. Sa nga kapsoon mo't tayo, dagiti bagbado ang malabaan. Tuyang. Nabayag nga minin na di ka naglablaba. Naglaba ak itay kadagiti badaw. Ang nabanugak meton. Isu asikan ati mangilabamot kadagiti badaw. Ura italaang. Kanya. Apay, trabaho ay at ilalaki day ta. Sika, ta sika ti babae. Na, anya ka meton. Amin tayaw. Mabalin na ti aglaba. Sakla ngaya. Nagadulakit din nga mo. Ikunam kiday. Masadot ka nga aglaba. Kanya. Nagkapwam nga'y maribanang. Day, sigamot gayam day Mari Tuyang. Naggapuak madita klinik. Napanak nagpa-check up kan gimatang akmet iti agas ko. Aya, Ay, ang pipikal mo't ngamin ang dagiti ramay ko. Ay, jak pa'y makalaban iti husto. anya. Ay, naimbaglakit din Tanapilit ko ni inting na aglaba kadagiti murang may iti inaldaw. Ay, naimbag ka pa'y maray. Tamapilit mo ni kapitan nga aglaba. Ngam ni ba daw, pulos. Di na kayak ti aglaba. Anya? Ibaga na paikit di asaan na kano abagay ti aglaba. Ngam siya, bagay ko kanaw. Hiso ang masuruna. Na Inteng, ano sa pasikalatan ti aglaba, Di ka agdanag. Tailutuan ka itinaimas asidaam. anya? Apay, di pa'y naagasan, ti saksakitan dagiti ramay, mao. Ay, saan pa'y nga rod? Ay, una yan. Sa payjak kaya't ti aglaba ko man mabalbalin. Taapay ko Anya ti makagapaw. Kwa? Awan? Mga ilayat mo manin ti balunay. Na. Masakitan na. Uray saan anak diso. Inteng? Ay, iso siguro nga agsakit dagiti ramay mo. Ta balunat ti among nga igaman. Iso akas ta, kan ilayat-layat mo pa'y. Na Nagatumot kilablaban nyo ita ang kalinteng. Sika magaya po, Rog. Adamat awit mo apalaggana kung badbada. Badok dagito yung kail. Umayak mamaglaba dito karangan. Nasaysayat di tao, itado ti danaw. Umay ka nga, Rog. Tapno ada kadwak nga aglaba. Mabit lang ang kail. Bidyuin ka man, ta i-reels ka. Ay, saan? Ha?
Dahil tati di mo aramidain. Ang mga na makabuya. Kat kantsawan da. Ha? Kas ni pari ba dong? Ay na. Umay nakikantsawan na hindi aglablabaa. Ay, dandan ni klasil tukin. Ha? Apay, anya ti bagbaga na ya? Ti bagbaga na nga under di saya ka? Ngamin, sikat ti aglablaba? Ha? Angkal? Una naman in ate kastan. Nalaing nga ron ako mantsaw. Ay, awan nga min rik-rik naan kahit ni Marito yang asakit na. Isu nga isulatan ti aglablaba. Kahit pa banjing-banjing ni pari ba daw. Gumatangak man itilakom nga agas, marikwanang. Para iti anya, Maray. Tumarag kumaa, pangikat iti sakit daytoy imak. Itala mariknak nga agpipikil. Ay saan basta-basta nga agtumarkalatan iti agas, Maray. Mapanta pa agpa-check up iti doktor. Tapno amom no anya dayta sakit mo. Sakbay nga agtumarka iti agas. Kasyay. Ti kunak agpada kami iti sakit kin ni Maribanang. Wen, kasapulan nga agpa-check up kamet. Uray ko nam nga agpada kayo iti sakit ka ni Maribanang. Ay, sige nga ron Maray. Agyamanak ta imbagam. Wen, husto ka Maray. Tinteng, si kamat ti agluto iti pamigatan ta. Jak makaigdom iti kutsilyo apagukis ko iti patatas. Ay sige, siyak tagluto. Siya kaon, ti agukes. Pasensyakan, nakastoy matandag iti imak. Wen, siyak aminain. Anya ti kastoy abiyag. Masuron ka kade. Intay. Ay, nagaduman ng tilalabaak. Ules, badaw, kas kada kortina. Ay, kaasyak dito ya. Ay, ibandak ko sa langin na dito ya. Ay sos! Aduman ang tilabaan paray! Talagang under desaya kan! Ay, umay nakmanin as-asa rin No under desaya ka paray! Ay, saan? Saan naka-under di saya? Under desaya ka paray! Ay, pumanaw ka dito, day. Ang mga nuan niya ti maaramid kukin ka. Disturbo ka iti panaglaba. Yeah! Wen, pumanaw ka! Nasaya at med, tanalaba am amin dagiti murang ta, inteng. Nakaluto akon, ingka mamigatan, tasya akon ti mangisampay ka dagiti linabaam. Diyak kayatan ti aglaba inton sumarunaw. Anya, taapay, Ay, mangkita ka iti mabalin na paglabaam. Diyak kayatan na talaga. apay, anya ti makagapaw. Ay, masurunak ka di pari ba dong? Tunggal aglaba kahit umay naki din kan-kantsawat, as-asarendak, gapo iti panaglablabak. Para iti day talaang di mon kayat ti aglaba. Ay, isupay no manang danak iti aglaban no kasta. Ay, uray! No kunak nga aglaba ka, tong palem ti bagak intay. Ha? Di mo ikaskaso day jay apari ba daw? Apat ang kalinting ka ng tibanang iti balita, tatabataw. Ngamin, sana nakayat ni Uncle ti aglaba. Anya? Da kayon tumit ngamin. Pasaray kantsawan yun ni Uncle, no kasta makita yung aglablaba. Aya! No muna ta maalayo pa'y lang ti agkatawa. Idinto tama di timbong at inaramid yung kini Uncle. Ay, sorry ako araw. Jack amo akas tagayam. Kun pudnumay. Nga under desaya ni Uncle Mau. Apay, trabaho ay ati lalaki ti aglaba. Alamay. No para babae lang ti aglaba, di sa anak ko man nga aglaba. Ang mabalin kumatlat ti aglaba, ure lalaki kasano ngay dayta? Ay, depende mo kiti Dayta nga raw, iso asardingan niyaw nakankansyawan ni Uncle Kao. Tasaan nga agpapada ti panunot tayaw, tadakas kada kayaw, asa na makawawat, kan addamet ti makaawat. Madimot ngamin, timapan mo ibagbagakan ni Kapitan Enteng, nga isukot under di saya, kabadong. Gapulang, tamakit kita mga aglablaba.
Saan nga amin alalaki nga aglablaba kat under disaya. Tapno ammom, agpipikal kano dagiti ramramay ni Maribanang. Iso adi pa'y makapaglaba iti murengda nga agasawa. Aya, Wen, kabadong. Iso asumardeng kan. Makitam ti bunga ti aramid mo. Saanen akayat ni Kapitan ti aglaba. Day tapayan ti pag-apaan da kan ni Maribanang. adakan, tuyan. Ay, pinanawa kong dagiti lablabaak ijay karayan. Jak ngamin kabaulanan, nabanuga kaum. Anya, Kaslama ngamin mapupuuranan dagiti ramay ko iti panagriknak. Pinilit ko la tinaglaba. Iso asikan ti mapan mangituloy kadagiti lablabaak. ay saan? Jak kaya? Anya, talaga di mo kaya't naglaba? Nga uray jak kabaulanan. Di tuloy mo ton alaban, intun saan na nasakit day taimam. Ay, una yan ti kastang nga asawa. Di nakpayam mo atulungan. Ay, naulpit ka ba daw? Ay! Para day talang, agrungab ka. Ay, laman langay. Sa pagkakita ba, bakitan? Nay, tataba daw. Na kayo matgayam. Nakasusun kayo mat iti dakalabat siya. Anap no iti badba daw. Mapan kayo kadidi takarayan. Awan bibiyang mau. Na, ha? Ah! Amukaon. Mapan kayo aglabay di karayan. Ay, atal na ka man. Nay, dapat igam mo asabaon. Ay, amuklatan na mapangkaglaba. Kunak man no pulos adi ka aglaba, tataba daw. Tapirmiti kancho mo idi kini angkel kaw. Saan nga tanga under disaya kayo matan ita, tataba daw. Ah! Ay, sumardeng ka ko na, Mike. Saan ka kasarsarita? Ni, masurong kamit tayo tataba dong under disaya. Under disaya. Ay, di ka pala sumardong, Nay. Ha? Salba ka kwaro, gay. Nakita na pailaang, Mike. Ay, partakag taglaba. Takbong malpas sa dagos na kitilablaba kita. Ang mga nod na makakita kanya. Ay, salbag kinin di kastay. Ay, na. Jak lang paggarok nga under disaya ka magayap itapan. Handa ka magam dito yung malikudak, paray. Anya nga. Kunak man mo babae lang ti aglaba. Ure si kagayap. Ay, kuha ngamin, paray. Agsaki ngamin nagitiiman ni tuyang ka. Iso asya ako na taglablaba. Ay, kababain pa yun, pare. Ay, awan rumbang nga ibain mo iti panaglabam. Ah, Kasapulan data. No, anda kakasta, apasamak iti paralaba. Wano ka ni Marituya. Kas ita, nasakiti iman na ako na. ay, sa bagay mo't hindi, pare. Ay, na. Nagrigat gayam tinakantsaw no maminsan. Ay, wala. Hey, mapadasang betan, tinapadasak. Nakantsaw ka, idi. Kagayam, oras si ka kit aglaba. Ay, pare. Pakawanan na ka. Itakla na mires. San gaya marumbang tinararamid cooking ka, iday. Isa pakawanan na, pare. Itakla na mires. Ay, mala. Dirigo na naka-amiris ka. Ayan na, day na, kapitan. Ayan na. Ay, di mo birukan ni Kapitan dito tersinak tawan di tao. Ayan na, kunak. Ay, nakabadong. Uray no baliktadom amin alamisaan, kas ka natugaw dito tersinak. Awan makita Kapitan dito, hoy. Apay ayasap sa pulam. Apay di na amaw. Nga daga apa di takalsada. Adaya. Iso nga ron nga agtataray dagiti tattao. Tamapanda agusyusaw. Isumot lagayam anakitak ati maray ang nagpaamyanan ni Marituyan. Ayan na, ayan day ta, kapitan. Tamapan na naway dagiti agaapa dita. Ay, jak amaw, no sa di, no tinapanan na. Ayan tal na kayo, nada kayo kagaapa. Sumartin kayo na. Ay, si Kabadaw! Anya daw aramidong dita tenga! Kaya mo, kasi kami apaan na! Ananawahan ka ron dagiti agaapa.
Sakot niya ka nanawa. Tawag mo niya Kapitan Inteng. Again na naingkaman ako na kaw. Siya kaya ganawa ko na kay. Ay, sumardin kayo na. Hindi kayo bay. Na makibiyang dito si Kalakay. Umay ka dito, ito si Antapay Analpas na nagpinunga. Hoy! Bistag! Look and listen. Saan ka man magpating nga dito? Si Kaman lang ang tipungotak. Anday ikaw. Ay, di na kalaman na pungutin na. Awan mo'y basol ko kada kayaw. Kaman lang ang tipangidas anak itipungtot ko. Anday. Ay, di na pungutin na. Pag sinsindublatan dak may langin na pungutin ay. Anday. Nagko na ngamin kan ka nga aganawa ka. Oh, anya nga ita, sikat ipinungot-pungot da. Ayan na ikaw. Kita man kintinod dapat na bati abuka. At dapay man, Manubay. Sila naman. pagbilangan nakit din itibuok ma. Ay na. Nagsakit mo ganti mapungot-pungot to yan. Ita amo monterek natin mapunga. Ay, una yan. Andan sa karamot na dahito rubak. Nagapgaskait. Saan amatablan iti karamot da itarupam tanapuskaw? Ay, unay kamutin to yan. Nalabas ka mga sasaw. Oh, anya, mapan ka pa'y aganawa iti agaapa. Apay, dapat aga-apa ya. Kas ka lang dadamaw. Kano inal daw nga agaapa dito'y barangay tayaw. No saan adagiti babae tagpipinungaw. Dagiti lalakay tagdidinanaw. Malalay nga kami di sika. Nagpunamot ka. Puna ka. Uray mampay sika ti Chiptanod. Nalalay nga klatang kami di sika. No talaga matlangan na lang ka. Agdinanog taman nga raw. O sige, agdinanog ta. Makita itan wa sino ka data tinalalaing. Umasidag ka nga raw. Sika ti umasidag. Sika kunak ti umasidag. Sika kunak. Takrot ka matgayam. Di mo kaya ti umasidag. Sika kiti ati takrot. Tadi mo kaya ti umasidag. Aw, imasidag ka kaon. Imasidag ka kmatan. Hay! Saan kayo aglaban ah? Abay saan tatabataw? Kaya't mi nga ron ti agdinanog. Adak dito, yung aganawa kada kayaw. Ning, saan ka mapandita nagtengan mi ah? Makadandanog ako na talaga. Si kaman langan ti umuna adanugat. Anday ikaw! Anay! Ay, Saus. Siyang matintininanog yan. Nakabasol kan. Abay nga mi na nagpating nga ka tatabataw. Ayan ngamin ayan ni Kapitan nga aganawa kadagiti agaapa maray. Kunak matan, asaan nyo asapulan kanyak ni Kapitan. Tanyak amo, ti ayan na. No agaapa, pulo sadyak makita. Aglamlamang samag. Ay, saan nga ugali ni Kapitan ti aglemang. Kakaasin ni Badong ko para anawa kadagita nga agaapa. Jak nakita, nga misumot ka no ti pinungot-pungot dagiti babayan nagaapa di tamyanan. Kawun may dandan ni na ibos jay na impis abuok na. Kaasimat nga rod ni Badong Maw. Nakaramutan to pa'y garupa na. Ay, nagsakit ano kasta? Nay Mare, ni Badong mo day ta sumungad. Ha? Apay ngay. Kaslalimtag mo di mata na. Damahagam akan ko no apay. Apay ba daw? Anya tinapasamakan ka? Ay, naganawak lang, mate. Siyak pa'y tinaraman da dinanog. Ha? Naganawa manin gaya, Maray. Ay, agin lalaing kanto mo nga main. Aw, anya nga ita. Adamanin black ay ba? Inteng, pangipanam itinay tapungan kan ulas. Ay, di ta sirok ti manggata iredep ko biit. Biit ko nam, ngam agmalmalam ka maturog manan ijay. Nagmayat ti maturog ta presko ti angin. Kan kalkalpas ko anangan. Mayat abyan. Apay, awan aramidam? Hindi ako mga ti aramidak. Ay, turog kala aturog. Ay, italaeng. Anya nga italaeng. Inal daw amat maturog ka. Sapay ijerwar ti kayat mo apagturugan. Napariir nga rin. Ay, inak maturugan.
Badong! Ayan, Mau! Adaan dito sa alas. Lagin nina na. Ay na! Daya. Adaga pa di tadaya. Adda man ay. Wan! Dagitay manen babaeng agpipinungaw. Dahita ka nga may tipakalaan na. Nukas na mahilig na nga chichismes. Ay, Nana, apayatin makdar ka. ay kung mapa nakaganawa Ay saus! Mapan ka manen agin lalaing nga ganawa. Si kanto manen ti pungutan da. Mapan ko ayaban ni Parentay. Tayo ti aganawa. Nasay-sayapay. Parentay! Paray! Awan ni Uncle dito yung paradaan, may. At nag-aapay kay laot ko araw. Apay ngay bagam kanyak. Ingkay baga kini Uncle ko ah. Isungarot a pero kahit ang mawam na Antay di balayda ah. Ingkaya ba ni di balayda? Mala, tayo na kaya ba? Parintay! Paray! Ayan mo! Agururong mo dahil ito kong paray. Paray! Paray, agring ka! Ay, una yan. Nagrigatin na ringay. Paray! Agring ka na! Paray! Agin lalaing gayam. Ano ikaw? Apa sinipan na ngay paray? Hoy! Ay na, ay puno asim mi pata ka. Kunak no tagtagain na pladay jay. Ay, unay ka mo din paray. Sinipat nakpay mate. Ay basta di naksipsipatan aparay ta nagtagtagain na paklaan. Ay, unay ay. Napungot-pungot kung nakaramutan na lang araw dahin. Sipatin nakpailaang mo paray. Awanin ti itsura na dahito rubak. Nagbalinay na panching bat. Ada kanu nagaapa di talaot kunan di pari ba daw? Italaang anaamwam. Nakaturog ak ngaron. Ay, tapno ammom inteng. Inaldaw nga adda-aga pa dito barangay tayo. Na, ay awan mati amaw. Gapo, taday talamat maturog ti ar-aramidam. I-display pa ti panaturog mo di tarwar. Ay, kababain nga raw. Ta nakita pa ni pari ba daw? Ti mas nakababain, tinungpam ni pari badong. Kat ririingan nakalaang may. Ay, kwa, nakiktutak ngamin. Umay nalakano ibaga nga adda-aga pa ijay laod. Ay, jak ipalubos nga ada-aga pa dito'y barangay ko. Kahit anya nga ron ti aramidam. Di anawaak ina. Ay nasaya at mat. Tanakapanunot ka iti kasta. Ay, masapol ang may sardengan ti panaga-apa dito'y barangay ko. Kaya't ko nga agtali na, dili na kan kapya dito'y barangay kabildata. Saan da kung layap-ayaban? Nukas ka nga daga pa, maray. Tapay ngay. Di mo ka di kaya ti aganawa. Ay, saan po ang trabaho talaga na anawa, maray? Sa bagay magkit di Napan ko rin ni Parintay. Kung nakasaan nga, turog-turog, tanas ka na mapanaganawa, nukas na nga daga pa. Kaya't wa asawan, maturog laang ni Kapitan. Kitwain, agpog-pogaw, nga gururok, iya sirok ti mangga, maray. Ay, na yan ni Kapitan. Saan ka dayan, nalalibta ka ng misaw, maray? Wan, Iso nga no daga pa, amuyaw, no, sino ti biro kanyaw. Itaman pa'y anatal na daytoy barangay tayo, maray. Win nga ron, mare. Awan matan tinadamag ko ang nagaapa. Talaga nga awanon. Naumamad siguron adagiti agpipinungot a babae. Uray mo't siguro nagiti lalaki Naumadan nga agdidinanog kan agkikinugtar. Mayat met gayam no natal na daytoy barangay tayaw, maray. Ay, pudno day ta, mare. Awan ti agnir-nervyos. Kun makainanamat dagiti barangay officials tayaw, nang runa ni Kapitan. Win agkuy-kuyakoy ita dagiti kakagawad. Ni Kapitan ngay, maray, sa dino ti ayan na. Kung nakasaan amat maturog. Uray no awan agaapa. Asaan la taarumbeng amaturog. Wen tadi mula amaw no adda kela at ngagpipinungaw.
Kano adda kelat nga didinanog. Un nga rod maray, ay un gayam, napan ijay bangkag ita ni Badong. Ay nasayaat, Maray. Daytoy ti pagsayaatan nano natal na ti barangay. Awan ti gulaw. Amin a panunot dagiti tao. Natal na. Ano? Apa nakapanimid ka dita? Si Kantubay, nakapanimid ka, mate. Di natultuladan Tultuladin kaya, mate. Agpampanimid agpampanimid ka may. Kaya't kung arod mati, agpanimig. Ay kwarag, tumakder kayo dita. Aw, apa inana? Adda aga-apay ni Sindraw. Oh, tumakder ka ka na, oh. Sakit din ti baon mo. Sikan ati tumakdang. Nay, anya pa'y ngay ter aramiden ni aw. Tumakder kayo natin kaya ganawa. Apayan na ganun itang tao dito yung kalsada. Ano ti mapaspasamak? Nay, abdidinanod kayo ba, tay? Antar na kayo! Makaraman kay kanya! Dali, kapitan! Ay, dumanugan! Sige, tinumanog! Sakit tibubot niyo, mau! Anday daw! Anday! Ay, sus, pre! Asak din inanog yun, ay! Si kamat yung tinadanog da! Ay, may ngamin at timing nga kamat! Ay, ti iyalik kakanak mo da! Dinanog yun na ito, kumpare ka! Da kayo man tidanugag! Anday ko pala! Anday! Sa naman ang tinadanog, kumpare! Unay matan! Ikaw! Talpas ka nun dagiti aga-apa. Amo ka! Tumakder ka nga ruditan Si Kapay ati umuna, tumakder. Ay saan? Sikati umon na tumakder. Di oray awan ti tumaktakder. Ayan na ni parin tayong baray. Ay, Apay, adda manen aga-apa. Kunakpan no awan aga-apa itan. nito yung kumaray. Apain nakmutain. Badong! Aha. May nabitaw! Tanusan! Makaraman ka kanya! Ay, sus! Agungungutin, maray. Eh, antarikan, ingkan. Ay, narigad gayam nun nito yung ko ti mga pakanyak. Nas ka na makitak ni parin tayong. Taiso ti mga nawakin nito yung kaw. Ay, ingkan, kabadong, nakaungutan iti husto ni Marituyang.